Quieres que llene de mi todo tu interior, usarte de mí traspasando el corazón. Y el amor que se vive en 2 horas no alcanza y nos tiene. Tú mira cuánto fuego hay entre los dos, que no llevo en mi boca tu sabor. Mariposa te vas y me toca esperándote siempre. En tus alas vuelan pronto. Para mi amigo, ahora lo vamos a estar abriendo perfecto ahí, lo vamos a estar escuchando. ¿Cómo está Tornado? ¿Todo bien en esta noche? Para los amigos de allá al fondo, para la gente de allá arriba, para todos los amigos que se vinieron, ahí estamos, para ustedes querido, para las chinchus oficiales presentes también que están por ahí. Ahí estamos, para Ricardito, para Fede, para todos los chicos. ¡Levantame la manito! Porque en esta noche toca Liliano, porque en esta noche toca Gato. Y levantame la manito, bien arriba. La manito bien arriba, de un lado para el otro. Porque la casa Tornado suena. Me levanté, escuchá.
Muchas gracias. Nuestro no es una disputa, cuando mira rota. Es que no tienes tus engaños a tu mano, y hoy no pares al ritmo. Yo no te pido que te vayas, conmigo te puedes quedar. Yo sé que debes estar feliz pensando en mí, pero que nada juntos. Ahora solo me había metido como un perro. Y me enteré que mantengo seguido mi correo, hermanito, que yo mi corazón. Se toma cuando pregunto en la vida y te digo con ellos, ya son tantos los meses que te sigo dedicando canciones de amor.
que anduve cualquiera, perdido y de fiesta, viviendo de noche pasado de alcohol, si te pido perdón, porque estoy tanto un ladrón elegante, tonto y arrogante, que me engaña por miedo al amor, y ahora cada noche que pasa si no se siente vacía. Ya me de mi manera que me escuches, pero no logro tener tu perdón, es que me
Preparen las lágrimas en esta noche, porque aquí para todos ustedes hay una sorpresa. Porque suena de esta manera, escuchen, vamos.
para los amigos del Pinaca presentes también en esta noche, como Ricardito, para los rodrigueros que conocen, para todos los amigos, para el cuarteto del bueno que están presentes, para Laura, Katy y Lucía de Buenos Aires, que están solteras, las chicas están buscando novios. Ahí estamos, ¿no? Lo van a rentar, para los chicos de Virreyes presentes también, para La Tuna, para Colo, Poca, Leti, las locas, Ulises. Volver para las primas que están en esta noche, para los amigos de San Justo, para Fede y Tami, para Manita, para los hinchas de Belgrano que están presentes también ahí presentes, para Manita, para Mati Marto, para Mati Marto.